Proua Silvi kurdab, et ülemised naabrid kolistavad. Mis te siin siis nüüd ehitate? Me ei ehita. Me tõmbasime Tele2 uue äppi ja siis hakkas igasugul pakkumised lambist. No näete, eile näiteks tuli otse Anni telefoni pakkumine. Öösel tuli õhtusöök, siis tulid suusad näiteks täitsa korralik. Siis tuli see suur reisipakkumine lõunamaale. Ikka lambist. Minu lambist ka võiks niisuguse pakkumise tulla. Jaa, tõmba äpp kohe hakkab tulema. Tele2 klient. Lae alla uus äge äpp Tele2 Eesti ning võida iga nädal vinge nutitelefon. Tele2.